Amerika Qoşma Ştatlarınıñ Senatı Qırım işğali, Başar Asadnıñ Suriye rejimine qol tutuvı ve 2016 senesi prezident saylavlarına kirişmesi sebebinden Rusiyege qarşı sanktsiyalarnıñ küçüni arttırdı. Bunıñ ile qanun leyhasında olğan maddege köre, Amerika Qoşma Ştatlarınıñ prezidenti Kongressniñ razılığı olmasa sanktsiyalarına ne lâğu ete, ne eksilte bilecek. Vesiqa insan aqlarınıñ bozuluvına, Suriye ükümetine silânıñ berilmesine ve Rusiye ükümeti adından yapılğan kiber ücümlerge alâqası olğan insanlarğa qarşı kirsetile. Bunıñ ile Rusiye iqtisadiyatınıñ esas saalarına da tiyecek, madencilik saası, gemilerniñ qurucılığı ve demiryol saasına tesir etecek. Endi vesiqa Kongress temsilcileri palatasına yollanılacaq, anda da qol tutsalar, Donald Trumpnıñ imzalavına yollaycaqlar.